Rydym ni yn Heddlu Gogledd Cymru yn rhannu sioc ein cymunedau ac yn ffieiddio at troseddau Neil Foden. Fel prifathro, ddylai fe wedi fod yn diogelu plant, yn datblygu plant ac yn paratoi plant am y dyfodol. Yn lle hynny, cymerodd e fantais o'i swydd ac cymerodd e fantais o plant a pobl ifanc bregus ar gyfer ei foddhad rhywiol ei hun. Dwi eisiau adnabod cryfder a ddewrder y dioddefwyr yn yr achos yma. Dwi'n hollol sicr na beth maen nhw wedi wneud dros yr wythnosau diwetha wedi achub plant a phobl ifanc rhag camdriniaeth yn y dyfodol. Mi ddylse eu teuluoedd, eu ffrindiau a'r cymuned fod yn falch ohonynt. Dwi eisiau hefyd roi ddiolch i tîm ymchwilio'r heddlu a gwasanaeth erlyn y goron, a'r tîm o'r canolfan cyfeirio ymosodiadau rhywiol sydd wedi rhoi lot o gwaith galed mewn dros y misoedd a'r wythnosau diwetha i ddod i'r ddedfryd yma heddiw. Hoffwn hefyd roi diolch i'r ysgol am y help a'r chefnogaeth maen nhw wedi rhoi i ni yn ystod yr ymchwiliad. Dwi'n gobeithio fydd y ddedfryd yma heddiw yn rhoi hyder i ddioddefwyr dod yn ei flaen i siarad efo ni. Dyn ni yma i gwrando, dyn ni yma i chefnogi chi.